Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przystrój Syjonie świątynię, jeżeli czekasz na Pana, jasnością wiary natchniony, otwórz tym dwojgu podwoje. Przybądź, o starcze szczęśliwy, niech ziści się obietnica i głoś narodom z weselem, oto jest światło dla pogan. Wnoszą rodzice Chrystusa i ten, co sam jest świątynią. W świątyni poddał się prawu, chociaż mu sam nie podlega. Panno, ofiaruj swe dziecię, to Twój i Ojca jedyny. I On w ofierze nas złoży, stając się ceną zbawienia. Pójdź, o królewska dziewico, i Syna z darem ofiaruj. Radością wszystkich napełnia ten, który wszystkich odkupi. Chwała i cześć Tobie, Jezu, narodom dziś objawiony i Ojcu z Duchem Najświętszym, teraz i zawsze niech będzie. Amen. Symeon, człowiek prawy i pobożny, oczekiwał odkupienia Izraela, a Duch Święty na nim spoczywał. Boże mój, Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami, gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą. I w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza. Prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Symeon, człowiek prawy i pobożny, oczekiwał odkupienia Izraela, a Duch Święty na nim spoczywał. Symeon wziął dziecię w objęcia
i błogosławił Boga. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury, niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Symeon wziął dziecię w objęcia i błogosławił Boga. Jezus jest światłem na oświecenie pogan i chwałą ludu Bożego. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem. Niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje.
pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus jest światłem na oświecenie pogan i chwałą ludu Bożego. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną. A potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Uwielbiajcie Boga w Jego świątyni. Uwielbiajcie Boga w Jego świątyni. Oddajcie Bogu cześć i chwałę w Jego świątyni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Uwielbiajcie Boga w Jego świątyni. Gdy rodzice wnosili do świątyni Dzieciątko Jezus, Symeon wziął je w objęcia i błogosławił Boga. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce,
by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy rodzice wnosili do świątyni Dzieciątko Jezus, Symeon wziął je w objęcia i błogosławił Boga. Uwielbiajmy naszego Zbawiciela, który został ofiarowany Bogu w świątyni, i zanośmy do Niego nasze prośby. Niech nasze oczy ujrzą Twe zbawienie. Jezu Chryste, Ty zechciałeś, aby zgodnie z prawem ofiarowano Cię w świątyni. Naucz nas samych siebie składać w ofierze Kościoła razem z Tobą. Niech nasze oczy ujrzą Twe zbawienie. Jezu, pociecho Izraela, sprawiedliwy Symeon przyszedł do świątyni na Twoje spotkanie. Spraw, abyśmy spotykali Ciebie w naszych braciach. Niech nasze oczy ujrzą Twe zbawienie. Jezu, nadziejo narodów, o Tobie prorokini Anna mówiła wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia Izraela. Naucz nas godnie o Tobie mówić do wszystkich ludzi. Niech nasze oczy ujrzą Twe zbawienie. Jezu, kamieniu węgielny Królestwa Bożego, Ty zostałeś postawiony jako znak sprzeciwu. Spraw, aby wszyscy ludzie przez wiarę i miłość osiągnęli z Tobą chwałę zmartwychwstania. Niech nasze oczy ujrzą Twe zbawienie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Twój jednorodzony Syn, który przyjął ludzkie ciało, został w dniu dzisiejszym przedstawiony w świątyni. Pokornie Cię błagamy. Spraw, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z czystymi sercami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.